Ini waduknyo kembar, Mas Bro, dua. Oh, waduknyo dua. Di seberang sana ada waduk juga. Nanti kita coba casting di sana. Ini lumayan buat spot hiburan, Mas Bro. Buat hiburan si bocil.